Muy buenos días, amigos. El día de hoy aquí en el taller tenemos una Ford F-150 con una falla. Vamos a encenderlo. El vehículo encendió. Vemos que tenemos encendida el aviso del check, así que lo más prudente en estos casos es obviamente empezar con un diagnóstico con el escáner. Al momento de acelerarlo es evidente que hay un misfire, una falla de cilindro. Pueden haber uno o dos cilindros o más que no estén funcionando correctamente o que de plano no estén funcionando, pero como no somos adivinos, de ley vamos a tener que escanear para identificar los cilindros que están fallando y luego pues seguir con el diagnóstico. Vamos a leer los códigos y efectivamente tenemos un misfire en el cilindro número 2. Vamos a proceder a revisar. Muy probablemente este tipo de fallas en un vehículo que está en apariencia bien puede ser simplemente tema de mantenimiento, lo que viene haciendo el cambio de las bujías, la limpieza de los inyectores y el reemplazo de todos sus O-rings, obviamente. Entonces vamos a revisar la parte de adelante del vehículo para comprobar qué es lo que le está ocurriendo a este vehículo. Bueno, amigos, luego de haber comprobado que cada inyector esté recibiendo su correspondiente pulso y que cada bobina esté mandando la chispa de manera correcta, sin ningún tipo de falla, se procedió a desmontar los inyectores y las bujías. Como podemos observar en la riel, a ver si enfoca, en la riel de los inyectores se nota que hay suciedad. Los inyectores se los ve sucios también, pero podemos salir de duda. Aquí están los 8 inyectores, tal y como vemos ahí. Están llenos de suciedad, se puede observar. Ok, ¿lo ven? Estos inyectores, bueno, los vamos a llevar a nuestro laboratorio, y estas bujías ya están en las últimas también, como se puede apreciar. Van a ser reemplazadas por bujías nuevas. Y luego de esto, una vez comprobado que todo lo demás en el vehículo está bien, pues la falla debería desaparecer. Tomamos otro inyector y vemos aquí. Como vemos, está lleno de suciedad. Así que vamos al laboratorio. Bueno, ya tenemos aquí los inyectores de la Ford colocados en el banco. Estamos haciendo la limpieza, la prueba de llenado con nuestro banco de limpieza de inyectores a gasolina Econ. Estamos esperando. Esto va a tardar alrededor de unos 10-15 minutos. Luego voy a seguir con los 4 inyectores del banco 2. Pues estos son los del banco 1. Pero luego seguimos con los del banco 2. Lo hago de esta manera para tener un mejor control. Igual pudiese hacerlo 6 y luego 2, pero prefiero hacerlo de 4 en 4. Luego de esto, el proceso para la limpieza de los inyectores es cambiar O-rings, cambiar microfiltros, pero eso lo podríamos enseñar en otro video para que conozcan más o menos cuál es nuestra manera de trabajar al momento de hacer una limpieza de inyectores, para que conozcan de manera más profunda cómo trabajamos esa parte. De momento aquí estamos viendo el llenado, está mejorando a pesar de la suciedad que tenía. Luego lo ponemos en el ultrasonido y estarían listos de montar. Y bueno, amigos, seguimos con nuestro vehículo, el Ford. Ya tenemos los inyectores listos, hemos cambiado los microfiltros, reemplazado los O-rings. Aquí tenemos las bujías originales para este vehículo. Lleva estas de aquí, como pueden ver, 100% originales. Aquí tienen una bujía de las viejas para que puedan ver la comparación, ¿no? Vamos a empezar, ya vamos a montar inyectores en la flauta, que ya está lavada también, montar bujías y hacer una limpieza de las bobinas.
Luego de eso procedemos a dar arranque y revisar que esté todo bien, y ya con esto el vehículo tiene que quedar en óptimas condiciones. Así que vamos para allá. Y bueno amigos, hemos terminado con el vehículo Ford. Vamos a encenderlo. Encienden todos los testigos, damos arranque. Bien, desapareció el check y ahora sí, el vehículo vuelve a tener la fuerza al momento de acelerar, ya no se queda, reacciona muy bien. Y ya comprobamos los códigos, ya no tiene la falla en el cilindro. Bueno, se siente la verdad al momento de estar en el vehículo, ya no está tembloso ni nada y desarrolla muy bien, responde muy bien a las aceleradas. Lo que quiere decir que hemos terminado y el vehículo ha quedado en excelentes condiciones. Esto es lo que sucede cuando nos descuidamos un poco con el mantenimiento, ya que esto ha sido más que nada causa del mantenimiento del vehículo. Fue simplemente el cambio de bujías, la limpieza de los inyectores, una limpieza a las bobinas de cada cilindro y estaría listo. El vehículo está a toda prueba en este mismo momento. Muy bien.